Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Удмуртиын улӥсьёс Александр Волковен люкиськизы. Ужрад ортчиз Ижкарысь Свято-Михайловский черкын. Удмуртилэсь нырысетӥ азьмуртсэ ватӥзы Хохрякиысь шай вылэ. Кылем арын Сьӧлта ёросысь Усть-Сюмсиысь Копки гуртэ нуись сюресэз изэн шобыртӥзы. Зор дыръя Дэриен ветлыны уг луы ке вал, табере зуркаса. Эмчиослэн верамзыя, Удмуртиын котькуд ар сюрс пала адямиос ВИЧ-инфекциен черлало. Та лыдпус унолы ӧжыт зэмосэзлэсь, сое куинь поллы будэтыса лыдъяно. Туннэ Удмуртиын улӥсьёс Александр Волковен люкиськизы. Ужрад ортчиз Ижкарысь Свято-Михайловский черкын. Удмуртилэсь нырысетӥ азьмуртсэ ватӥзы Хохрякиысь шай вылэ. Вазь ӵукнаысен черке калык кыстӥськиз. Шаермылэсь нырысетӥ азьмуртсэ берпуметӥ сюрес вылэ келяны вуизы вылӥ кивалтӥсьёс но огшоры адямиос. Удмуртилэн историяз Александр Волков кылёз кужмо кивалтӥсен. Ӵапак со ужан аръёсы пуктэмын вал 600-лэсь ятыр выль объектъёс, соос пӧлын спортъя базаос, цирк, зоопарк, черк но мукетъёсыз. Со туж умой адями, со кылэ вал, адӟе, вала, юрттэ, со милям туж сыӵе адями, ми соин, вот, паралимпийский движениен, со монэ ведь кылӥз, валаз, юрттӥз, милям паралимпийский, сыӵе, таӵе учыре сюрем, со Александр Александрович, жаляськом, конечно, сое туж. И ми вот татчы лыктӥ соин келяськыны. Мынам со только с положительной стороны кылиз, туж трос лэсьтэмын Удмуртиын, школаос пуктэмын, цирк пуктэмын, зоопарк пуктэмын, тани храм, Свято-Михайловский собор пуктэмын, соин солы мон туж благодарен, ваньмыз озьы ужасал ке дак, наверно, Удмуртия кыдёке кошкысал. Соин жаль, конечно, что со кошке туннэ. Ас ужан сюрессэ Александр Волков кутскиз Глазкарын лэсьтӥськон удысын, бӧрысь горисполком, собере Кун Кенешен кивалтон. 2000-тӥ арын сое нырысьсэ элькун азьмуртэн быръё. Кивалтон удысэз тужгес секыт аръёсы усиз. Но Александр Волков шаермес азинтыны быгатӥз, пусъё ӧнерчиос но. Со кутскон сётӥз егитъёслы квартира программалы но трос мукетъёссэ. Нырысь ик Александр Александрович сярысь вераме потэ адями сярысь шуыса. Со туж калыкез гажась, адямиез гажась, эшъяськон кусыпез дунъясь адями вал. Али асьмеос, оло, пыр-поч валаса но ӧм вуттэ али дыр, макем со бадӟым кужым но пайдалык лэсьтӥз асьме Удмурт Элькунмылы азинскыны. Сокем быдэс элькунмыя ортчыса вераме потэ, сомында трос чебересь юртъеръёс, школаос пуктэмын, соин валче культура юртъёс но. Тани асьме Ижкарамы но, учке, синмаськымонэсь театръёс лэсьтэмын, Эшъяськон юрт. Со ведь ваньмыз адямилэн пыртэм кужымызъя, ас котыраз огъя валась калыкез люкаса, со азинтыны быгатӥз но лэсьтӥз таӵе чеберлыко уж. Мыным потэ, солэн таӵе бадӟым пайдалык лэсьтэмез кемалы кылёз калыклэн улоназ. Тау бадӟым шуэме потэ. Александр Волковез ватӥзы Хохряки шай вылэ. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Эгра ёросысь Факел черкогуртысь 200 пала адямиос юон вутэк кылизы. Ошмесысь кишечной палочкалэн бактериосыз шараямын. Нош гуртысь вильч ульчаослэн, водобашнязы ӧвӧлэн, отын улӥсьёс ошмесысь ву басьтылӥзы. Судлэн пуктэтэзъя, толэзь ӵоже ошмесысь вуэз уже кутыны лэземын ӧвӧл. Муниципал кылдытэт кылем ар понна вулэсь ӟечлыксэ лаборатория эскеронъёс пыр поттымтэ. Соин валче гурт калык понна бадӟым кышкытлык кылдытэмын. Ватсалом на, ӵуказе «Факелэ» Роспотребнадзорысь ӧри вуоз. Ӧнерчиос эскеронъёс ортчытозы вулэсь уродмем мугзэ валан вылысь. Элькун кивалтэт сюрес лэсьтонъя-тупатонъя списокез юнматӥз. Ужъёсты быдэстыны Удмуртиысь сюрес фондысь ӝыны миллиард манет уксё висъямын. Со коньдонлы Красногорскысь Валамазэ нуись сюресэз тупатъялозы. Можга — Вуж Березняк сюрес вылын Вало вуж шур вамен выж лэсьтозы. Списоке пыртэмын Сьӧлта ёросысь Копкиысь Усть-Сюмси гуртэ нуись сюрес лэсьтон но. Тани тазьы зуркаса школа автобус нуллэ Усть-Сюмси гуртысь 16 пиналъёсты Копки школае. Дымбырйык сюрестӥ одӥг пала гинэ ог 16 иськемез ортчыны кулэ. Озьы отчы-татчы ньыль пол. Максимум 30, 35, может быть, в некоторых местах 40 километров в час. Всё на второй, три скорости, на третьей. 15 километров это за 15 сколько времени? Километров мы едем, 35-40 минут мы едем. Кылем арын сӥзьыл та сюресэз лэсьтыны кутскизы, вылтӥз из кисьтӥзы. Умой кадь, но со изъёс мыжык быдӟаесь. Зор дыръя дэриен ветлыны уг луы ке вал, табере зуркаса. Вӧлдӥзы из, пыргытэм из, о ведь. вылтӥз номыр ӧз вӧлдэ ни, и со туж шуг ветлыны со вылтӥ. Туннэ ӵукна мон специально ветлӥ, пыдын бызьылӥсько ӵукна пал. Мынны уг луы, велосипедэн ветлыны яратӥсько, тоже уг луы мынны. Одӥг нуналэ тани милям школьный автобусмы кык питранзэ, кызьы ай, пасям. Ужзэс кутскизы бере, пумозяз мед быдэстозы, шуэ дышетӥсь. Ми ведь ужмес ӝыныё ум кариське, ӝыныё тодон-валан пиналъёслы ум сётӥське, вера Иза Васильевна. Вань ужъёслы элькун бюджетысь 90 миллион манетлэсь ятыр уксё кошкиз. Пуктэм ужпумъя вылтӥз векчи из кисьтыны кулэ на вал. Та сюрес гуртоосты котьку но курадӟытылӥз, но школалэн сюлмаськонъёсыз кык ар талэсь азьло йылӥзы. Уть-Сюмси гуртысь школаез пытсамен, отысь пиналъёс дышетскыны Копкие ветло. Кыктэтӥ арзэ тани шугъяськыса вайылӥськом ини, кылем арын быдэс толэзь тулыс ӧм быгатэ вайылыны сюресъёс понна, туэ ӧжытак умойгес, кык-а, куинь-а интыын гинэ шугъяськон интыос. Ботёгурезь шуон мар ке, кот нюр усе ке, соку горд сюй отын но тубыны автобусъёс уг быгато. Висъям уксё 16 пӧлысь ог 10 иськемлы гинэ тырмиз. Зоро куазь дыръя пиналъёс 5 иськемзэ пыдын кошко. Кылемаз из ворттыны эшшо 30 миллион кулэ, шуо ёрос администрациын. Мы вот запросы написали Министерство транспорта, дорожного хозяйства Удмуртской Республики, председателю правительства. Ответов пока нет. Ждём. В течение месяца ответ должны подготовить, наверное, ответят, мы думаем. Надеемся, если не будет положительного ответа, то дальше будем встречаться и просить, чтобы не это, отремонтировали, выделили деньги. Кык ар ӵоже та сюрес сэрен Копки школаын сюлмаськонъёссы чырты-выжыозь луизы ини. Выль дышетскон арын капчиак шокчозы ини шуыса туж оско. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таиз арня пумозь элькунысь ваньмыз сямен гурт возёсъёс гырон-кизён ужъёссэс йылпумъяны кулэ. Сыӵе чакланъёссэс верало элькунысь гурт ужъёсъя но сиён-юон поттонъя министерствоысь ӧнерчиос. Ӝаганъёс кылдэмын шаермылэн уйпал ёросъёсаз. Ува ёросысь «Авангард» гурт возёсын гырон-кизёнзэс кык арня талэсь азьло йылпумъязы. Вал куд-ог шугъяськонъёс. Тани 10-тӥ мае ми быдтӥм посевноез, как бы в сроки. Но маиныз, вот капчиез маиз вал, зяблеворотка вал, а секытэз вал, бусъёс дась ӧй вал. То отысьтыз, мукетыз кот вал, милям туэ ву ӧз кошко, кызьы шуод ай, шуръёс вообще ӧз будэтэ. Удмуртиысь оперативный штаб «Дзержинец» лагерьлэн инты вылаз терроризмлы пумит дышетсконъёс ортчытӥз. Ӧрик-радэз утись но кужмо ведомствоос юри малпаса лэсьтэм терактэз палэнто. Малпам шуэрес учыр улонын кадь каремын. ФСБ-ын, МВД-ын, Росгвардиын, МЧС-ын, эмъян удысын но нылпи лагерьын ужасьёс заложникъёсты мозмыто. Озьы вань ёзъёс валче кариськыса шуэрес учырез палэнтыны быгатэмзэс вӧлято. Кызьы ивортэ элькунысь ФСБ-лэн пресс-службаез, та учениос кар сьӧр лагерьёсты терроризмлэсь утён амалъёсты кужмоятон но элькунысь оперативной штаблэсь дасьлыксэ эскерон вылысь чакламын. Эмчиослэн верамзыя, Удмуртиын котькуд ар сюрс пала адямиос ВИЧ-инфекциен черлало. Та лыдпус улонлы ӧжыт зэмосэзлэсь. Сое куинь поллы будэтыны кулэ. Уноез черламъёс уг тодо висёнзы сярысь. Удмуртиын ВИЧ-инфекциен нуллӥсьёс йыло. Азьло вирус ӵемгес наркотик бышкыса вӧлме ке вал, берло дыре валес кусыпъёс пыр. Туннэ шаерамы 9,5 сюрс пала адямиос черламын. 63 процентэз воргоронъёс. Тросэз малпало, ВИЧ-статусэз тодытэк улыны капчигес. Но со малпан бадӟым янгыш, шуо эмчиос. Туала амалъёс висисьлэсь ас шӧдонзэс унолы капчиятыны быгато. СПИД-центрын ужасьёс Удмуртиысь 21 процент улӥсьёсты эскерыны кулэ. Соос волонтёръёсын ӵош акциос ортчытъяло. Кылем арняе ӧнерчиос Ижкарысь вылӥ дышетсконниосы, предприятиосы вуылӥзы. Тросгес эскерыны тыршо егитъёсты. Ижкарысь эм академиысь студентъёс гужем практиказэс кунгож сьӧрын ортчытозы. Калык куспо кусыпъёс программа улсын арлы быдэ 30-40 пала студентъёс тодон-валанзэс вӧлятыны но дышетскыны палэнэ ветло. Ӝыныез Таджикистанэ, мукетъёсыз Венгриысь, Болгариысь, Китайысь, Сербиысь но Черногориысь валтӥсь клиникаосын стажировка ортчозы. Кунгож сьӧры кошкыны дасяськись студентъёсты сӥлы карон, келян ужрад калыккуспо кусыпъёсъя ужан программалэн ог люкетэз луэ. Нош кунгож сьӧрысь студентъёслы дышетскон арзылэн йылпумъяськемзы. Эм академиысь егитъёс стажировкае одӥг толэзьлы гинэ ке мыно, таосыз Индиысь, Таджикистанысь, Ганаысь, Туркмениысь эм удысъя вылӥ тодон-валан басьтӥзы Ижкарын. Туэ нош диплом басьтыса доразы бертозы. Анай-атайтэк кылем нылпиослы улон инты висъян понна туэлы элькун бюджетын 200 миллион манет чакламын. Со сяна 86 миллион манет ватсаса уксё федерациысь висъямын. Та ар кутсконлы шаерамы улон интылы кулэясько анай-атайтэк кылем 3420 пиналъёс. Туннэ нуналлы 2000 палаез быдэ вуымтэен. Удмурт Элькунлэн катрадлыкезъя соослы улон инты али но висъяны кулэ. Элькунысь дышетонъя но тодосъя министрлэсь ужзэ быдэсъясь Алексей Шепталин верамъя, туннэ элькунын та уж нуиське кык амалъя: выль юртъёс пуктон но дась квартираос басьтон. Уж ӝыга кыкез ласянь ик: выльзэ пуктыны интыос утчало, патеръёсты басьтыны аукционъёс пыр гинэ луэ. Отчы пыриськыны мылкыд карисьёс ӧвӧл. Быдӟалаезъя тупась квартира ӵектӥсьёс ӧжыт. Туэ южтолэзе но оштолэзе аукционлы дасямын 100 пала улон интыослы ужкагазъёс. Лэсьтӥськонъя министерствое келямын муниципал кылдытэтъёслэсь список, кытын тужгес но трос нылпиос улон интылы кулэясько. Туэ Удмуртиысь 140-лэсь трос пиналъёс кунысь тужгес но кужмо дышетскисьёсын вожвылъяськизы. Олимпиадаосын 20-лэсь уно тодметъёсъя визьзэс сыназы. Сизьымезъя нырысетӥ инты понна дипломъёс басьтӥзы. Туэ нырысьсэ Удмуртия экономика олимпиадаын ваньзэсты азьпалтӥз. Дышетскисьёс пӧлын вожвылъяськонъёс куинь люкетэн ортчыло: нырысь школаосын, собере ёросъёсын но элькунын. Улос этапе туэ ог 900 пиналъёс пыриськизы. Ӝыны палаез нырысетӥ куинь интыос басьтӥзы. 50-лэсь тросэз вормисьёс луизы. Миым сярысь, Удмуртилэн командаез шӧдскымон будӥз, вормонъёсын шыкыссы куиньмослы узырмиз. Удмуртиысь пыдын ветлонъя чемпионъёс уло Можга ёросысь Пазял гуртын. Трос аръёс ӵоже ини отын спортивно-познавательной туризм нимо кружоксы ужа. Туннэ отчы 12 нылпиос пырисько. Тол ӵоже соос куасъёс вылын тазалыксэс кыдато, нош гужем пыдын тунсыко маршрутъёсы ортчо. Шаертодонъя тодон-валанъёссэс будэто, сӥльвизьзэс кыдато. Пазял пиналъёс быдэс Удмуртиез котыртӥзы ини, маршрутъёс асьсэос быръё. Кылем арын куинь гурезё сюрестӥ ортчизы. Туэ дасясько Челябинск улосэ. Маршрутсы ортчоз Златоуст карысь Таганай йӧскалык паркетӥ. Куать нунал нылпиос 100 иськем гурезё сюрестӥ мынозы. Пыдын потэм нуналъёссыя нылпиос эскерон уж гожто, соосты шаерамы котькуд ар радъяськись пыдын ветлонъя чемпионатэ келяло. Кылем арын гожтэм отчётсы кыкетӥ инты басьтӥз. Туэ вормисьёс луыны тыршом, шуэ кружокез нуись Михаил Курбатов. Отчёт ми сдать тӥськом, что ми ортчим, действительно ми со интыын вал, фото пуксиськом, чтоб возьматыны, ум эрекчаське шуса, а мед тодозы, что ми отын вал шуса. Со отчётъёсъя мынэ чемпионат Удмуртии по пешим маршрутам. Берпуметӥезъя милям исследовательский уж лэсьтӥм вал, «Легенды озера Зюраткуль». И соя милям кыкетӥ инты вал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.